Елордадан келген заңгерлер ақтөбеліктермен кездесулер өткізіп жатыр. Мақсат – алда болатын саяси науқан жөнінде түсіндіру. Әбдікәрім Ағжанов бастаған әділ сайлау үшін штабының мүшелері өңірдің мұнай-газ саласы мамандарын және өндірушілерді толғандырған сауалдарға жауап берді. Әр тұрғынға президент сайлауына барарда заңды құқығын білу керек екені айтылды. Қазір Қазақстанның саяси өмірінде үлкен маңызды шара өткелі жатыр. Бұл науқан елдің болашағы үшін басты қадам. Сондықтан жұртшылықты хабардар ету үшін жүйелі түрде кездесулер өтіп жатыр. Әр қазақстандық дауыс беріп, таңдау жасауға құлықты болған жөн.